Yawsanr Miqyaer gar mr gar taq zanqler laer aernaeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-euq zir jir-awr, Yeqsur Kali-euq zir jir-awr nae, Yawsanr Miqyaer-euq zir-anr aqdui jawrluf ma. Khoermirnae, Yawsanr Miqyaer laer aer-eu heughaq gar mr-eu heu, maqdur lerni, tiqjeq saq-aer tiqjeq, tiqkawv saq-aer tiqkawv hawr nae tiqtiv saq-aer tiqtiv Miqyaer, Yawsanr Miqyaer heughaq de gar mrluf mae. Aer ma, Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq aer-eu nga laer nar, nawmaf-euq khoertav Yawsanr Miqyaer oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer aer-a. Aernar teumirnae, Yawsanr Miqyaer khoer tsawrhaqzaq-anr baenae maqdur lerni aqyawf zmq ma, ymq-a de. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqyawf tiqjeq taef-aer Yawsanr Miqyaer zmq lawnmr, Miqyaer-euq gar teu maqheu maqmanr ya. Aernar teumirnae, Yawsanr Miqyaer khoer maqdur lerni tiqghaq-anr tiqjeq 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 biftaq-awr, lafsawq tiqghaq-anr tiqjeq tiqjeq bif-awr nae zmq. Aernar teumirnae iqnan zir heu nar, Yawsanr Miqyaer-euq zir pyeuf-a. Aernar teumirnae aqdui ha Yawsanr Miqyaer-anr baenae aermawf-eu nar zanqler khar maqza. Aqjeq mirnae maqza-eu nga nar, iqnan-euq arzaq heu nar, Yawsanr Miqyaer-euq zir pyeuf-awr, Yawsanr Miqyaer-euq arzaq pyeuf-awr, Yawsanr Miqyaer teughaq aqdui ha-euq lafkhoer jawr nae gar mr-euq mirnae, maqdur lerni iqnan tsawrhaq ghawqmyav ghaq Miqyaer-euq gar teu baoq teu tiqghaq tiqjeq za-awr nae mrdov lav-euq mae iqnan. Tiqdeuq pav nav-anr-aq, maeq-eu tsov-eu lafsawq bif-eu mae. Tiqdeuq pav nav-anr-aq, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu lafsawq bif-awr, tiqdeuq pav nav-anr-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu lafsawq bif-awr, tiqdeuq pav nav-anr-aq, nargawr lavtaq-eu lafsawq bif-awr, tiqdeuq pav nav-anr-aq, saqlaq bigeuf-awr, tiqdeuq pav nav-anr-aq, aqyuif aqtsu uvlanr-eu sheuqghae ghaq bigeuf-euq mae. Iqnan maqdur lerni tiqghaq tiqjeq dzaq-anr Yawsanr Miqyaer teu zmqluf mae iqnan. Aernar teumirnae iqnan tsawrhaq ghawqmyav ghaq arlawq, tsawrhaq ghawqmyav ghaq de, Miqyaer-euq gar mr gar yanqler paq-aer ghae-eu jeq heughaq-euq lafkhoer nae mrdov lef gar yamawr-euq nar, or, virpar vircav laer aer nga lawr. Virpar vircav mae. Ur, heughaq nae mr-euq ghaq naef saqdaq nae lar-euq jeq nga. Ur, heughaq nae mr-euq ghaq Jarlif lafkhoer maqanr-a. Ur, heughaq nae mr-euq ghaq heulof nga heulof nga laer, iqnan Yawsanr Miqyaer-euq gar mr-eu maqdur ler-eu jeq iqnan mirtsaq khoertav gharmawr luf-euq mirnae, Yawsanr Miqyaer gar mr-eu maqdur ler-eu arduq artiv, arduq ardeuv, iqnan tsawrhaqzaq myavkhaeq-anr mawrluf mirnae iqnan ghawqmyav ghaq, ur, heughaq nae gar mr-aq aqgeu gar nae lar-eu maqsiq. Khoerngae, Paqliqsaer hawr-eu pirma yawdawq khofdawq mae Yurdav tsawrhaq kharngeur Yeqsur Kali nargawr lavtaq-awr, bimuiq bidzaq lar gar aqjeq aer laer, or, teughaq Beqsaqburlanq-anr ghoeghoe-aer naef-anr taedov nga, naef aqyuif ghaq-anr ghoeghoe-aer aqsur ghaq-anr aer-a laer. Iqnan tsawrhaqzaq de, Yawsanr Miqyaer gar mr gar maqghov shaw nya-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer gar mr gar maqghov shaw nya-eu mirnae, aqjeq-a laer, ur, heughaq aqyawf nae mr-euq ghaq Jarlif lafkhoer maqanr-a. Mr, heughaq heulof mr heulof mr heulof mr-eu virpar vircav luf-a de iqnan. Aernaeq mawfnya, iqnan-euq zir Yeqsur-euq zir maqnga. Iqnan-euq zir Aqda Miqyaer-euq zir maqnga. Iqnan zir-aq Yawsanr Miqyaer-euq zir-a. Arnar Yawsanr Miqyaer-euq zir teu, Yawsanr Miqyaer aqjox-aer mr khawf aqyawf lafkhoer jav taef-a. Nawr aqyaer huiq-eu nawr Yawsanr Miqyaer-anr anaeq-awr nae Yawsanr Miqyaer bi zmq ma laq laer taef mae. Yawsanr Miqyaer bi zmq nar nawq-anr nyiq tsoer oe daqli yur-eu laer laeqhmq taq Yawsanr Miqyaer-aq de. Aernar teumirnae iqnan Yawsanr Miqyaer-euq zir gar mr gar aqdui ha tsawrhaq ya taq zanqler laer ghaq bifnaeq mawfnya de. Aqjeq mirnae aernar Yawsanr Miqyaer-aq baoq nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq khoer mr-a. Ngaq-euq daefzir lafkhoer arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu gar Yawsanr Miqyaer ngaq-anr zmq-a. Ngaq-euq daefzir lafkhoer tsawrhaqzaq-anr ghaq bif gar Yawsanr Miqyaer zmq-a. Ngaq-euq daefzir lafkhoer de arlawq, ngaq-euq dawq maeqboeq maeqlar-euq khoertav Yawsanr Miqyaer yuf-awr, tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer ngar ghaq bif ngae, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer aqjeq jav-eu nga nar ghaq za-awr nae povlav parlar-eu deuq ghae jav. Aqjeq mirnae nar Yawsanr Miqyaer gar mr-eu mirnae, ngar dawq ngaeqngaeq-eu gar Yawsanr Miqyaer zmq-a. De, tiqdeuq pav nav-aq, or, guiqlanq sar nae banq banq laer coqdzae-ir-eu heujir ni Yawsanr Miqyaer zmq-a. De, aernar teumirnae iqnan Yawsanr Miqyaer gar mr maqdur laer, tiqdeuq pav nav-anr ngaeq-eu tmr-eu maef-eu tsov-eu gar Yawsanr Miqyaer zmq-a. Tiqdeuq pav nav-aq, aqlaf bafdav-awr guiqlanq sar gar Yawsanr Miqyaer zmq-a. Aernar heu iqnan zir nar aqdui ha maqbi ngaer mawfnya. Yawsanr Miqyaer-euq zir-a laer, Yawsanr Miqyaer zmq-eu zir-a laer, nawr Yawsanr Miqyaer-anr anaeq-awr nae Yawsanr Miqyaer nae bi zmq-euq nar, Yawsanr Miqyaer nawq-anr zmq-a, nyiq tser oeq navlef zmq-a de. Aernar teumirnae iqnan aqdui Kalizaq-anr baenae Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq-anr or heughaq arhu Yurdav-euq tsawrhaq deuq maqaer, Pirma deuq maqaer, Paqliqsaer deuq maqaer, Yeqsur-anr bae nae jadoer mae lawr. Khoerlof-aer maqbi jadoer mawf nya de. Miqyaer-euq gar mr zaqdeuq-anr Yawsanr Miqyaer zmq-awr nae byanler paq-aer ghae-eu baoq huiq-eu gardeuq mr-eu, nargawr lavtaq-eu guiqlanq sharnaeq ngae coqdzae-eu heudeuq heudui-anr bae nae ur heu-aq heulof-aer janr nga, heulof-aer heulof-aer laer maqbi aermawf nya. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-euq aryamq pyeuf-awr, Yawsanr Miqyaer-anr anaeq-eu tsawrhaq-anr bae nae Yawsanr Miqyaer aqyawf zmq-eu laer laeqhmq taq-euq mirnae, aernar teumirnae iqnan aqdui Kalizaq Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr ovshaw nya-euq nar, Yawsanr Miqyaer gar mr gar siqnya. De, Yawsanr Miqyaer gar mr gar naef-awr nae oe ngaq laer, naef-awr nae oe-awr nae mr nga laer, arhu Yurdav-euq tsawrhaq ghae, pirma deuq ghae, Paqliqsaer deuq ghae Yeqsur-anr aer mae lawr, or Beqsaqburlav-anr ghoe ghoe mr nga laer. Yeqsur aerkhof naeq maeq lawr, ngar Beqsaqburlav-anr ghoe-eu maqngeur. De, Yeqsur Kali aerkhof naeq maeq lawr. Aernar teumirnae iqnan Yeqsur Kali-euq zir khawf maqngeur, Yeqsur Kali-euq zir khawf lafyaq khoertav kamq shir-awr Yeqsur-anr ghofdaef lar ghofdaef ler nar jir-euq mae. Aqda Miqyaer-anr bae mr baebae-awr Sanqpaq Yeqsur Kali laeqhmq naeq nar jir-euq mae. Iqnan zir nar, Yeqsur Kali Yawsanr Miqyaer bi oe-awr aqdui naeq-aer Yawsanr Miqyaer bi jawrle-awr, Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr cawba-eu ghaq pyeuf mae. Gar cawba, aqdui ha gar mr gar cawba-eu, aqdui ha ngaeq-eu tmr-eu khoertav cawba-eu, aqdui ha-anr 24 navlef zmq-eu Yawsanr Miqyaer pyeuf-a. Aernar teumirnae Yawsanr Miqyaer-anr bi ovshaw mawf nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or de, yawqghaq navluf-eu daefzir Yawsanr Miqyaer-anr siqnya lar taef-a laer ngar noeqtmq ma. Yawsanr Miqyaer heughaq-anr siqnya lar-awr siqduq nya lar-awr, Yawsanr Miqyaer gar mr gar khawf iqnan aqdui Aqkaqyaq Kalizaq tserpav nya lar taef-a laer ngar noeqtmq-awr nae aer-eu jeq pyeuf ma de. Nar teumirnae Yawsanr Miqyaer-anr nae tafler nae nar ghawqmya ghaq maqovshaw nya-eu mirnae Yawsanr Miqyaer gar mr gar zanqler-a. Aernar teumirnae iqnan tsawrhaqzaq deuq ghae Yawsanr Miqyaer gar mr gar maqbi zanqler mawf nya laer ngar miqtmq. Iqnan-euq zir-aq Yawsanr Miqyaer-euq zir-a laer, Yawsanr Miqyaer zmq-eu aryamq ma laer ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Yawsanr Miqyaer yawq-anr nae, yawqghaq navluf-anr Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr panmaeq-awr bi ovshaw taef-a de. Ngar ngaeq-eu dawq heudeuq de. Yeqsur Kali nawmaf-euq khoertav jawr-awr, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav jawr, Aqda Miqyaer guiqlanq zaluf-ur.